Kāre anō kia pau noa te 24 hāora o te noho a Solomon Tipene hei reo mō te Rōpū Torangapū Māori ki Te Tai Tokerau, kua kūtere kē mai he whakahē i tētahi o te hunga i pīrangi ki taua tūranga rā, arā i a Mere Mangu. Hei tāna, kāre a Tipene me te Rōpū Torangapū Māori i te rite mō tēnei pakanga. Mai muri te awe māpara kua puka mai te kanohi uaua o te whai turanga torangapū mō te Pāti Māori. A week is a long time in politics. Whai muri ake i te rā tuatahi, ai mārika, kua kitea te tika o tērā kōrero. He tangata i hiahiangia e te Rōpū Māori, he tangata e whakaae ki wā rātou e hiahia ana, horekau mō te iwi, tuku i te reo o te iwi o Tai Tokerau. E kitea ai te kakama o te huri o te tai, ko Solomon i waimarie, ko Mangu i ruihi i roto i ngā whakamātautau mō tēnei tūranga. Ko te āhua nei horekau anō ia i rēri mō tēnei tūranga. Engari kahore he wahanga mō te titiro whakamuri. So without further much ado, I'm grateful to be here today. Ko ngā āhua kaua hei mahi i kitea mārika i roto i te whakahoki i ngā pātai mō ōna oati mō te Pāti Māori. This is day one. I got the job last night. Ina te tū tahana a Solomon ki te mura o te ahi. Tō titiro tuatahi, koia tērā ko te mea ka mau ki roto i te hinengaro o te tangata, koia tērā ko te mea nui kia tika Kia tika mārika mō tēnei tūranga. Nā, horekau au i kite i tērā, horekau te nuinga o Aotearoa i kite i tērā. I kite anō hoki te rangirua o Solomon ki te whakahoki whakautu i roto i tēhea reo. I whakahoki atu au tō kōrero i roto i te reo Māori, ā, kia whakarongo mai e waku whanaunga, ā, I hope to bring and I will bring a stabilising factor to Māori politics in Tai Tokerau. Ko te titiro anō a ētehi, kua huri kē te Pāti Māori hei pāti mō te hunga kaumātua. If you add Peter Sharples age, Tipene's age and Tariana's age together, we're over 160 years old. Ka titiro ki ngā mema kei roto i te whare, kei roto i te Māori Party, ka titiro ki a Pita Sharples, 70 tau, 70 ōna tau, e mahi tonu ana i te tautoko i te rangatahi. Age, age for me is not a factor in terms of representing uh, the elderly, uh, the middle-aged or youth. Mā te aha ki a Solomon me te Pirihitini a Pem Bird, e kore rātou mō te hoki whakamuri. Kia ū tonu te Pāti Māori ki roto o Taitokerau, rauhī hena i te wepu i te tero o Hone Harawira. Ā te Tūrei ka katia katoa ngā tono mō Te Tai Tokerau. Roihana Nuri, Te Karere.